Ọsẹ mẹ nọ rhie the connection mẹ. Ena wẹ girl na wẹ mu ni mẹ, ọ mẹ ko, wẹ ma ta ma wẹ, ọ ni wẹ yẹn ma ẹ. Mẹ ma wẹ boy na, ọ ka friend girl na wẹ Nigeria. Iyo se wọ ma mi o, a do si wa yẹn hin vbe Germany ba. Yeah, ọsẹ mẹ nene boy hin. So, ọ yi, ọ wa rẹ, ọ ma te 1 month, ọ na wa biẹ. So, ẹ government na do know wa, wẹ ọmọ ọha wẹ de, o ma ta ma wẹ ọha ma. Ẹ na wẹ yes, mọ ọmọ eko nene wa. Eke a die we bo. Ri me ya de go there na do send your money with me. Ewe, nothing wey we no dey see for obodo oyibo, my correct people, and nothing wey you no go hear for inside Salt and Water Ministry. That church, na wow, my people. No be small matter o, my correct people, wetin happen? Man carry im wife come for Nigeria, no knowing say e get belle for another man for inside Bongo. Hey, hey. Una good morning, una good afternoon, una good evening, depends on the time una take dey watch me from. How is everyone doing? I hope you all are doing great. My correct people, this matter wey I wan yarn una so na very shocking matter, my correct people. Make una come see wetin dey happen for inside Abule. Na I say make I let una know, my correct, correct, wonderful people. How e take play, how e take go. Na I say make I let una know. This woman wey una see for here, the man wey dey talk for the live video, he say he carry woman come for Nigeria wey e friend. Ah, my God. Ah, this story na very complicating story. E friend na introduce am give this lady wey e get belle so. No knowing say the girl wey the man first dey friend, na introduce give e friend, make e friend carry come Europe as a wife. Na wow. The whole story be say, as the woman come do everything, as she come tell the man say, see wetin dey, that is, as he come and arrange the woman for am. At the end of the story, wetin come happen? The man come say, okay, no problem, he go carry the woman come. Yeah, the woman come dey talk for live video, dey talk for phone, but the man no know say this woman get belle. This man no even tell this woman one day say, get up, I wan see you for real life. I wan really see your face, whether you dey okay or not. At the end of the game, my people, wetin come happen? No be small matter. At the end of the story, this man kpada this woman enter Europe. When he come reach airport, make e go pick the woman, he come see am say the woman is 8 months pregnant. 8 months gone. The boy shock. He carry pregnant woman enter obodo oyibo as a wife, and he never see the woman before. He no know the woman before. Na arrange dey arrange am give am. He say because he no get favor for woman for here. My correct people, things dey happen now. As he reach house, he come ask the woman. He no leave the woman for airport for there, make e waka im own dey go. As he come reach Nigeria, reach a house, he come ask the woman say, ah, Enia, how e take happen? Na the woman come tell am say he wan born citizen, na him make am. Ah, some people wicked o. Some people get mind for this world o. You no fear God. You carry another person belle, come give another man, and the man come carry you enter obodo oyibo. See people, see wicked. How they take do am? Which kind babalawo do that kind thing for that girl? I no understand. Which babalawo work that kind something for this lady? Wey be say the lady come fit enter Europe without the man no know, my correct people. How they take work am, how they take do am, how they take plan am, my people, how they take plan am? Because throughout the calling of this man dey call this woman, he never one day say, show me your body, show me your face. He never one day say, excuse me, guy, he never one day say, make I see your face for camera. They just dey talk for phone. The girl fit Colombian carry 8 months belle, follow this man come obodo oyibo. At the end of the story, the man come still go kpamisic am on top of the woman belle. Person wey you no get, no be you get belle, you no chase am come outside. You no even call olopa for am say, ah, no be you get belle o, make dem return am go back. If na me, I go tell dem say make dem return am go back. Say, no be me get am o. See wetin happen. Woman wey I marry, I surprise say na another person belle carry come give me. Instantly, oja, otope. Dem dey return am go back. You no fit born that citizen for here for tricking this man. Wetin come happen, my correct people? Na im this man come say, okay o. Na im the man come dey chop the woman small small with another person belle. And my friend, my people, before, abeg, I wan use opportunity tell una say make una no trust anybody again for this life. Trust no man, my people. Trust no man. You understand? Trust no man. No, oh my God. Una no know wetin dey happen, wetin dey shele, my correct people. Trust nobody. E don tey wey dem dey talk am. You go surprise say na that im friend na even get the belle wey this girl get so. E dey find who wan help am carry this im wife come obodo oyibo. E go just give am to another person make e help am. You understand? 8 months belle na this girl carry come Europe. The guy say as he carry the woman come Europe, he say e never reach a month, abi a month after, na the girl born. And the worst part of it, the boy dey carry this woman come Europe. He no even tell him family member. You no see am? They say, "Eo, eneo bie, na hina." Wetin secret dey born, e go born secret for you. Secret. You no wan make your parents know. You no wan make this one know. The girl trick am sotey make the man for no let am know. At the end of the game, na e come born secret. Eo bi o. Emata bi emata. The boy no tell the people for house. Na he carry the girl enter obodo oyibo. E no finish for there o. He say the guy, as the girl come born finish, he come still go sign for am. He say every time the girl go dey molest am, go dey fight with am, go dey different different things. He come tell the girl say he no want. Later, the girl come even still call police for am, come call olopa for am again. Una see wetin dey happen for obodo oyibo. For on top of pikin wey e no get. Ah, some people wicked sha. Some people get mind sha. No be the man get pikin. This girl come still call olopa for this man. Now the girl don comot now. E don go dey live with oyibo. Free of charge. They say wetin you never see, you never waka reach there. You never waka reach there. Abeg, another matter wey come still dey inside this matter. Make una still dey advise this una mommy. This una mommy G.O say all those deep deep questions, make e no dey ask am. E no good. She be woman. She call herself woman of God. Abeg, she too dey ask deep deep question. Why she go come dey ask the guy say whether the guy kpamisika on top of the woman? And the guy, na the way the guy take even talk am say he near the woman, but Ijore go just dey ask am deep direct. I no understand wetin she dey get for inside this thing. Abi she dey get pleasure for inside? Why she dey ask all those kind irritating question? Whether the cassava go dey hit the pikin for inside that place. Those kind thing. Ah, why she dey get that? Why she dey like all those kind pleasure or something? E no good. E no rhyme at all. Abeg, make una still dey tell am say all those kind thing, e no make sense. How you go dey ask person whether as e go dey do vaga im wife, whether im cassava dey hit the pikin? The pikin dey tell you say na parlour there e dey. If you carry house, you no know say na room and parlour. No be inside room the pikin dey. Pikin dey im room. Where im papa wan enter still dey different. Why you go dey ask that kind question? And another question be say, people come say whether the guy no get woman for here, women no dey here. Why you go go Nigeria, go dey carry woman come for Nigeria? Na wetin dem dey see for women wey dem dey carry come for Nigeria, na be this one. So na there e come talk another story. Say e get one single mother wey im jam. E help the woman do passport, do everything finish. Later, the woman say he and her husband don settle. The only thing wey I go just tell the guy say make e go kpuhun. Make e give him life to God. Make e dey follow Pastor Jerry Eze. Things go better for am because this one no be ordinary. My people, na here I for rest my case, no be ordinary. Make una come hear wetin he say he go do for Ijore if Ijore fit give am one woman. He say he need elderly woman. He go buy cow of 500,000 for Ijore. My correct people, abeg, if una dey watch me for the first time, or una first dey watch before una never subscribe, abeg, make use this opportunity to subscribe and also share me out. Thank you, everyone, and may God bless. bless you all for me. So my correct people, I go see una for another video wey e no go too tey. You understand? Abeg make una help me share this video. Say see wetin person dey do person. You carry your own girlfriend or your ex-girlfriend, give your own fellow friend. Europe friend no be friend o. Even earthly friend no dey again. Earthly friend no be friend. Talk like say Europe friend, because money don scatterize everywhere. This one na very shocking and eye open. Eye open. Abeg, if you dey talk to woman, tell am say you wan see. Even though say she no comot cloth for you, just tell am say you wan see am with fine dress. You understand? Abeg, na wetin I dey try to talk be that one, because I pity for this guy. I feel for am. The way e take fall for this lady. Okay, oh my people, we go see for another video. Una bye bye you. Ma wẹ kọ ije wẹ hin ti tuo ghe ma wẹ. Ohwo ni mu ko wa re, ọmọ ni ọmọ nya ẹ. Ọmọ ko ko wa de, ọma kama mẹ. Iji. You understand? Emu ẹsẹ we bo nẹ, eha ya kọ, eha, eya muda ke vẹ sitting at the Dortmund. Ena mi we ko e we la dia. Iji. Ena ta ọsẹ mẹ, e fo ma tama mẹ, a dey tama wetin kan rie we. E call you every day, every day, ke mu we ke. E Nigeria die, e we bo ma tama mẹ. O so ma na tama mẹ, o we ya tama we, e mu ye na way to survive. A me vena ro ko mẹ. So ena ti ọsẹ mẹ no ri, ọsẹ mẹ no ri the connection mẹ. Ena we get na we mu ni mẹ, o mẹ ko, we ma tama mẹ, o, oni we ye ma e. Mẹ ma we bo na, o ka friend again na we Nigeria. Iyo se wo mami o, a to si wa ye hi be jemi ba. Yeah, ọsẹ mẹ nene bo hin. So, ọ ye, ọ wa re, ọ ma te 1 month, ọ na wa bia. So, e government na do no wa, we we, o mo ha we de, o ma ka ma, ma we, o ha ma. E na we yes, mo mo ko ni ne wa. E ke ade we bo. Ri me ya de go de na do send your money we me ya. So, e ri se ma, ri ro wa pa ne ru de, ru de, e be mare rere. Ọ na ye police kun e wa re. You understand? So, wa we me gi je ne re, ne re another place. So, e bo, e yen gi lele nia. You understand? So, Saloba ha punish ya. Si so ya so a lele bo ne 1 year plus. O ma se ti awa ne bo. You understand? So, re aso no ye we ni ye, omo de mo nya. Yo, ai. So, oye police kun, oye police me, we, ti mu ere ni do gba shawo. E na tamo na po, e ma mo no do gba shawo. E mo re we ti kan ri e. You understand? So, olokpa na mu, e na woke, e na do gwa lo wa we. Four. Ati ejo na e tu ma e ko ma gun we lani. Wa o don ne. Ah. Four. Meru wa mai no sunu. Iya gi gune ne zo na iya send me letter we. Ebi ya no ta, iya no, iya na we social care. Iya wo ge no. E ma mo re no do gba shawo. E na e win the case. You understand? So now, iya we bo gi ro ne me ro gu me, ye ro ge. So, e beg a ire, iya e send e bene we kindergarten, we, nera sign, ni e sign, no mo ha ya je school. O call him, mo ni do sign. Is there sign, is sign, is sign, o igbe na we no igbe call him. You understand? Eri ya, we, we. Yo, wa we touch him. You know what, mo kwere wa de we bo. O ya we mi ene. Iji mama yi ta. Ama ta ma we. We e me ko. Iwa kole mana agun. Ina we ti ari we, osu we no ri, number we, mama ta ma what am here. Ade o se we na we do wa no. Esi to pa ma ji. O ma yi ta ma we ka friend ene wo wa. E o beg o se. Ha. Eri ya mu ade o, ina amuda keve Dortmund. Ogiri ne, me mi egbe na wa wo me, e ko e we la dia. Ami ve na ro ko wa me. Eri na yo. Ina e sani yo mo we mi ya. Eni ye we se. Ona ye police ku me yo wa re. You don't me. Okay, now ya know what talk about. So, me no re ni e, ki e ke ko we we ya. Ye ti to we ma ye ni ye a to we ma ye ti deceive gbe me. Ye a si ko e. Uga si ko e bo amani le ko e wa gba ne be almost 8 months. Okay, bie. Unu gba wo e okay bie gba va. Ugbava, yeah, Isiko oke wa bie. Iji kwu, o ma we gwe sise ogwo nyamo, nu gwe sike ye. When we na we ni gwita omo nu gwe manya, o ma feel. Diri how you ni ye, yo paro ni how. Hi, Jesus Christ. Asunu ye ni ye o. Ebo ge mu. So, in rogere me rogo me. So, to my ya separate na almost 1 year plus na. When we gba ye ti we ni, we gu me we gu na. Because me na to jere. Ire wo kele mo ko re, ola wo na wo bie no. Maka mi mega wo nyamo. Mo ya ye we ni ye. If a family member, you understand? Ezo gi sunu ne. Ije the girl, or gi ta me, ije we ma kama we yo nyamo. Egbe na wa wo ye. Because igili love yo han, iri ezo we me. Yo. You understand? So, wa ya sunu. Ege nu na lobi eke ni oke bie ni, u lobi nya ko abi eko lawe. Oh, di eke no. Ah, o di eko lawe, o ma so. No na amani. O ma so. Yo. Ege nu na we, o ma de ka, o ma de ka momo, o ma de ka momo. Sise ko ke, e ko bue 9 months ne. O ma de ka momo. O ma de ka momo, o ma de ka. Jimmy. They no money, so, they no money, ije, bana, misi, na blood what ma, awiri ma ji ma gun akamba. E young girl se ka lele, ono na ne, o ma favor me. O pa ya ro ni ye mi live video owu e. You understand? So, e na re no bala na call me. O we ya we, ero we ye giro. You understand? O na we gi no problem, gi no problem, we could no problem we. We government iri go ni ni ari like it's 3 months government ma pay. We government we ni ya we passport. E na ri 1,600. E ri ne no ya ri, no ya ri, eke, na, we je we Berlin, ke na we passport. We go take care, give 1,600. E ri ne, ona we passport we mi ya. O sa ya ne, no, we city organ no ya deliver, e kun we Afro shop, almost 400 and something na pay we mi ya. You understand? So, ege gi se ne, e ko gi la o. We ko la o, ona li ke mi apano. You know what's no, where we gbe call in, ya we gbe come back. You understand? So, ri my via, ri ya, ri my via separate. So, o see a young girl, si mo bo favor, you know. Yo. So, ri my only ya separate. What about, we are mo ko na nu, wa mo mi la me. Wa, I'm not even you. Wa da me, wa we are de mi la me. Emila na your bob be, was say 500,000. A problem ro ye we ni ye. A problem ro. Umwegbe no ya de mi la me. Ita ni se ku ye ta. Eh? Ma? Iwe, umwegbe no ya de mi la me, Emila na your bob be. Ije, me ma account number we na. Yeah. Mo tell you na iri eyo. Oti ma no e call ye, me ba ma no e call ye, you know, re, Mali. No me gwali gu ne ya, yeah, yeah, we send you go get, yeah. Send you receipt na 100 gu ne. Yeah, yeah, we send you go get. No na ma wa gbon wesi. Mi okpa no sunu nana. Ya try ni mo ma no me, o ma no me say 40 years inu. Unless you work 45 years, you no gele wa like o. Time out, I gele like eh. Ije problem ro, eri me gwalo, dagbon ogo me gwalo. Happiness with love, e me gwalo. Yo. Young girls, young girl ni lele ro ma favor me. Ni ka lele we ro e ko me na won. Okoko, e me ya stage, we go no be my first son me. Iwun na, iwun ni touch me o. E ni ya lose iwun na, e complete iwun na lele, e na down boy iwun na. E kere na vi oga na pa. E ma via separate. You understand? So, e la we bo, e ma mi, e na, e tamo so na bi, e connection e ge na me. O e de ona e mo mo bo mi ade. E ya ya young, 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 favor me. Yo, wa we touch me. Emi no sunu, eh. Akwa ire. U dey not be jewelry, e do call you jewel. E ka gu jewel gwane. Oh, okay. The case of tomorrow. Na do we makata mi ye ke mo dede no wi ye. So when you jewel ya gwa, e me here ye mi ni awo. Abi, why they not be join me? 'Cause all have here na. Yeah, when he call eh na. But Ogbun, Omobo stay you wa very Ogbungbo no, but ya re no ba no. Oho no Ogbungbo, e mwe fon Ojugbo. E network irugbo orin ya, but ya re no ba no because every month oya settle, every month ending. Ya re no ba no. Igwe yen stage ya. Igwe yen stage. Igwe stage every month oya settle. Okay. Oma. What's the you side you? Funny man. Ise. Bye bye. Wa da mi he me no tie. Go na, iye go wa no bo ata iteta we, Mommy Jane no da we ya da Milan we o. O wa ji go me apart from me. We, apart from Milan.